Nkauj Nab daim ib. Ntsuag yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws, ua rau zej zog ntxub Ntsuag heev tshaj plaws. Tiam sis mas thaum kawg ua rau Ntsuag muaj nyiaj tshaj luag, ua rau zej zog ntshaw Ntsuag tshaj plaws li. Noj qab thiab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, cov pog yawg nkauj muam nraug nus, nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Mas kuj yog hais tias zoo caij zoo nyoog thiab uas kuv npaj tau ib zaj me dab neeg uas sib sib hlub tu tu lub siab, muaj muaj lub siab kawg nkaus, coj los tham rau peb sawv daws tau koom kev lom zem ua ke mloog laug hnub laug hmo nyob rau saum huab saum cua no, kom hnub hmo ho txhob ntev ntev thiab. Es yog li no, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg nkag los tshiab uas tsis tau mus nias lub pob caum kuv qab ntawd los ho nco ntsoov mus nias lub pob caum kuv qab ntawd thiab, es kom txhob nkim lub sij hawm es peb ua sib cog los mus mloog zaj me sab sij huam dab neeg tu tu lub siab mob mob lub siab ntawm no, lub sij hawm thaum pib kom mus txog rau lub sij hawm thaum xaus seb nws ho yuav mus zoo li cas, es peb ua sib cog los mus mloog kiag tam sim no. Nyob rau puag thaum ub ntawd tseem tau muaj ib lub zos, ces ib lub zos ntawm no tseem tau muaj ib niam txiv lauj. Ces ib niam txiv ntawm no nkawd nyuam qhuav sib yuav sib tshiab tas zog xwb. Ces nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam, tus me nyuam ntawm no ces kuj tseem mos mos ab kawg nkaus. Ces ua rau tus niam ntawm no tau muaj ib tug mob los yog tias tau hua ib tug mob, ces ua rau tus leej niam ntawm no tau tag neej txoj sia los yog tias tau tuag ntawd lawm. Ces tus leej niam kuj tau tseg tus me tub thiab tus leej txiv tseg rau tom qab. Ces tus leej txiv kuj yog hlub tus leej niam tshaj plaws li thiab nco tus leej niam tshaj plaws li. Nyuam qhuav yug tau tus leej tub xwb, leej niam twb muab leej tub thiab leej txiv tso pov tseg rau tom qab. Leej niam twb mus ua ntej rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Leej niam yeej yog hais tias xav nrog nkawd ib txiv tub nyob kawg nkaus, tiam sis mas zoo nkaus li yus cia li tau muaj ib tug kab mob los rau yus lawm, ces thiaj li ua rau tus leej niam ntawm no tau tso kiag nkawd ib txiv tub ntawm no pov tseg rau tom qab ntawd lawm. Ces tus leej txiv ntawm no thiaj li ib leeg tu nws tus tub xwb, nkawd ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus li lawm. Hnav khaub ncaws khaub hlab, tsis tas li ntawd xwb tseem mus khawm Hmoob tej uas Hmoob muab pov tseg rau puag nram tej kwj ha, los yog hais tias muab khuam pov tseg rau nram tej laj kab uas qub qub twb ntuag tag muab pov tseg lawm. Nkawd ib txiv tub, ces nkawd lam mus khawm Hmoob tej niag khaub ncaws li ntawd coj los hnav xwb. Mov noj los kuj tsis muaj, mus thov Hmoob li los noj, ua rau Hmoob ntxub nkawd ib txiv tub ntawm no kawg nkaus li. Ces nyob nyob tseem tau muaj ib hnub ntawd, leej txiv thiaj li xav tawm hais tias, ab, yus twb yog ib tug neeg laus thiab, ua cas niaj hnub mus thov mov noj ncig yej ncig zos xwb, zoo li tej niag me nyuam yaus xwb, ua cas yuav mus txaj muag ua luaj li. Tus leej txiv tau xav mus xav los ua rau tus leej txiv lub kua muag poob ntws si lawm, vim tus leej txiv xav txog leej niam thiab. Leej txiv kuj hais tias, koj niam, ua li cas koj tsis nrog wb ib txiv tub nyob, es koj ho tseg wb ib txiv tub nyob ua ntsoj los yog ua ntsuag, es ua cas wb yuav mus nco koj ua luaj li os koj niam? Tus leej txiv xav nyob rau lub sij hawm thaum twg ua rau tus leej txiv lub kua muag poob ntws si lawm los. Ces nyob rau hnub ntawd tus leej txiv thiaj li xav lawm hais tias, ab, ntshe nyob rau hnub no kuv yuav mus fiab ib lub pob tawb rau kuv tus me tub wb yuav coj mus nuv ntses pob. Tus leej txiv kuj xav tawm li ntawd, vim yuav mus nrhiav noj nrhiav haus, vim hais tias tus tub los kuj yog tsawg me, ces ntshe yuav mus nuv ntses, cuab ntses rau tus tub noj, tu tus tub kom tus tub loj hlob, tiav txiv tiav nraug. Ces nyob rau thaum ntawd tus leej txiv kuj tau coj tus leej txiv ntawm no tus me tub ntawd coj mus txiav tau ib co xyoob ntau ntau kawg nkaus li. Ces nkawd ib txiv tub ntawd nkawd thiaj li tau coj cov xyoob ntawm no coj los mus phua, phua phua tag nrho cov xyoob ntawm no, yeej yog tau ntau kawg nkaus li thiab. Ces tus leej txiv mam li pib fiab lub pob tawb coj mus cuab ntses. Mas tus leej txiv fiab lub pob tawb yeej yog lub fiab lub pob tawb loj loj kawg nkaus li xwb. Ces tus me tub thiaj li tau nug leej txiv hais tias, kuv txiv, koj yuav fiab lub pob tawb ntawm koj ua dab tsi os kuv txiv? Tus leej txiv thiaj li tau teb rau tus tub hais tias, me tub, twb yog hais tias wb txom txom nyem kawg nkaus li, niaj hnub mus thov mov noj ncig zej ncig zos xwb, ua rau cov neeg zej zog nyob rau hauv no lawv ntxub wb kawg nkaus li. Es hnub no koj txiv yuav coj koj mus nuv ntses. Hnub no ces koj txiv fiab lub pob tawb ntawm no kom tiav tag nrho, ces koj txiv yuav coj koj mus nuv ntses rau koj noj me tub. Ces tus me tub los kuj yog zoo lub siab hlo thiab ntag. Ces tus leej txiv fiab fiab lub pob tawb ntawd ib hnub li nkaus thiab, ces mam li tiav lub pob tawb ntawd. Thaum tiav lub pob tawb ntawd lawm, ces tus leej txiv thiaj li tau coj tus me tub ntawm no mus khawb ib co kab cua nab, muab kaus rau ib txoj phua los yog ib txoj khaub hlab, muab pov rau hauv, pov ob peb pob uas kab cua nab rau hauv. Ces thaum ntawd tus leej txiv thiaj li tau coj tuav tus me tub tes mus rau pog nram ib tug kwj deg loj loj kawg nkaus li. Tus kwj deg nrad mas ntsuab xiab xwb. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li tau hais rau tus me tub hais tias, Me tub, koj nyob twj ywm nrad no. Thaum ntawd tus me tub kuj teb rau leej txiv hais tias, Aw, ua li os. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li tau nqis mus rau hauv hav dej lawm, tau nqis mus rau ntawm ib co hmab ntau ntau kawg nkaus, ib co ceg ntoo ntau ntau kawg nkaus. Ces thaum ntawd tus leej txiv thiaj li tau muab lub pob tawb ntawd coj mus tsuam rau qhov ntawd. Tus leej txiv thiaj li tau muab ib co hmab coj los mus pav lub pob tawb rau ntawd, muab ib co pob zeb coj los mus tshuam lub pob tawb rau ntawd. Ces thaum ntawd tus leej txiv tsuam tag nrho lawm, tus leej txiv thiaj li tau rov qab nce los rau saum tus me tub. Thaum ntawd tus leej txiv rov qab tuav tus me tub tes los rau pog pem tsev. Thaum los txog rau pem tsev no lawm, nkawd kuj tau nyob ib ob hnub ntiag nkaus, nkawd mam li mus xyuas nkawd lub pob tawb ntawd dua. Ces thaum nkawd twb rov qab mus xyuas nkawd lub pob tawb dua lawm, tus leej txiv kuj cia li tau nqis kiag loo mus rau hauv lub pob tawb hauv, rov qab mus xyuas lub pob tawb. Thaum tus leej txiv nqis kiag mus txog rau hauv xwb, pas dej ntsuab xiab ntsia nyob rau hauv lub pob tawb ces ntses khiav ntsuag qees dawb paug tus loj tus me, muaj txhij muaj txhua. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li zoo lub siab hlo, tus leej txiv thiaj li tau muab kiag lub pob tawb ntawm no tshem loo los rau saum no. Tus leej txiv hais rau tus me tub hais tias, Me tub, tau ntau kawg nkaus li os. Thaum ntawd ua rau tus me tub los zoo lub siab kawg nkaus, tus leej txiv los yeej yog zoo lub siab kawg nkaus li. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li tau muab hlawv, tau muab nchuav tsuag tsuag rau ntawd, muab nchuav tsuag tsuag rau ib qho niag tij tiaj ntawd kom cov ntses ntawm no nws ho txhob dhia rov qab nkag mus rau pas dej. Thaum ntawd tus leej txiv thiaj li tau hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj nyob twj ywm no es zov cov ntses no nawb, es koj txiv rov qab mus rau hauv pas dej, rov qab mus cuab lub pob tawb no rau hauv. Es thaum twg koj txiv cuab lub pob tawb ntawm no tag lawm, koj txiv los rau saum no, es wb ntim ntses tsuag tsuag tag wb mam li mus rau pem tsev, es wb mam li coj cov ntses ntawm no mus muag seb puas tau mov me ntsuj me ntsis los rau koj noj me tub. Tus me tub los kuj tau teb hais tias, Aw, ua li os txiv. Thaum ntawd tus me tub yeej zov cov ntses ntawd, tus me tub zoo lub siab kawg nkaus li. Tus leej txiv thiaj li tau nqis mus rau hauv dej rov qab coj lub pob tawb ntawm no coj mus tsuab zoo zoo li qub lawm. Thaum ntawd tus leej txiv rov qab los rau saum no, tus leej txiv muab cov ntses ntawm no khaws tsuag tsuag dim ib lub hnab yas, nkawd thiaj li tau rov qab los rau pem tsev no lawm. Yeej yog hais tias cov ntses ntawm no tau yog li ntawm ob lub hnab yas loj ntawd niam nkaus, mas yeej yog tau cov ntses ub ntses no, cov ntses daj tav, ntses moob, ntses phiab, ntses ub ntses no ntau kawg nkaus li. Tib co loj loj luaj ib xib, luaj ob nti, luaj peb nti plaub nti yeej muaj tag nrho li. Thaum ntawd tus leej txiv tuav tus me tub tes los rau pem tsev no, tus leej txiv zoo lub siab kawg nkaus, tus me tub los zoo lub siab kawg nkaus. Nkawd tau sib tham taug kev los mas yeej yog zoo zoo lub siab kawg nkaus li. Thaum nkawd los txog rau pem tsev no lawm, nkawd kuj cia li tau muab ib co ntawd coj los mus ci rau tus me tub noj, ho muab ib co ntawd coj los mus muag. Thaum ntawd tus leej txiv muab kiag cov ntses ntawm no coj los rau tus tub noj thiab tus leej txiv noj me ntsuj me ntsis. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li tau mus muag nkawd cov ntses nyob rau puag tom Hmoob zos lawm. Thaum nkawd mus txog rau tod nkawd kuj mus rau ib yim zuj zus. Ces thaum ntawd nkawd kuj tau mus, ces Hmoob los kuj yog tias yuav zoo kawg nkaus li thiab. Hmoob kuj tau muab nkawd cov ntses ntawm no yuav tag nrho li. Ces ua rau tus leej txiv ntawm no zoo zoo lub siab thiab tus leej txiv thiaj li tau mus yuav, thov yuav ib qho hmov nyob rau ntawm Hmoob, ib qho txhuv nyob rau ntawm Hmoob ntawd. Ces thaum ntawd nkawd kuj cia li tau coj qhov txhuv ntawd los rau tom tsev no uas coj los rau tus me tub ntawm no noj. Ces thaum ntawd ua rau tus leej txiv zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces tau ob hnub tom qab ntawd xwb, ces tus leej txiv thiab tus leej tub ntawm no nkawd kuj rov qab mus xyuas nkawd lub pob tawb ntses dua. Tus leej txiv yeej yog hais tias coj tus me tub ntawm no mus ua puas tsav puas yam li ntag, coj tus me tub ntawm no coj mus cuab ntses, los yog hais tias coj mus cuab ntsej, cuab noog, cuab nas, cuab kauv, cuab npua teb, cuab qaib qus, cuab nraj, zam tsiaj twg nyob rau tom hav zoov lawm, tus leej txiv kuj tau coj tus me tub ntawm no coj mus cuab, ces ua rau tus me tub ntawm no los kuj yog hais tias zoo zoo lub siab, vim hais tias laiv tsiaj loj kawg nkaus li thiab laiv ntau ntau kawg nkaus, ua rau tus tub ntawm no zoo zoo lub siab kawg nkaus li. Ces nyob nyob tseem tau muaj ib hnub ntawd, tus tub los kuj yog hais tias twb loj tiav hluas nraug ntawd lawm thiab, twb muaj hnub nyoog yog li ntawm 15 16 xyoo ntawd lawm. Tus leej txiv qhia tus me tub coj mus cuab ntses, cuab ub cuab no los tus me tub yeej yog hais tias txawj tag nrho li. Ces tau tsis ntev ntawd xwb tus leej txiv los kuj yog laus laus kawg nkaus li lawm. Ces ua rau tus leej txiv kuj yog hais tias mus rau puag nram nkawd lub pob tawb ntses. Thaum mus txog rau nrad lawm, ua rau tus leej txiv tuav tsis khov thiab tuav tau ib tug ntoo qhuav, ua rau tus leej txiv cia li tau plam pem tes plhuav thiab tus ntoo ntawd cia li tau los ntho, ua rau tus leej txiv cia li tau poob kiag mus rau ntaum ib lub pas dej lawm. Mas lub pas dej ntawm no yeej yog loj loj kawg nkaus li, tej lub ntsuab xiab tsaus ntshai tshaj plaws li. Thaum ntawd tus tub los kuj yog hais tias nyob rau puag pem tsev no, tus tub kuj tsis tau nrog tus leej txiv mus rau nrad lawm thiab. Tiam sis mas thaum tus leej txiv poob ntawd, ces tus leej txiv sab khau kuj yog hais tias nyob rau sab saum ntug saum no. Ces thaum ntawd tus leej tub ntsia ntsia ib hnub ntawd ntsia ntsoov hauv kev seb puas pom tus leej txiv los, tiam sis mas ib hnub niam nkaus ua rau tus tub yeej ntsia tsis pom tus leej txiv los li thiab. Tus leej txiv ces twb mus poob dej lawm, ua rau tus leej tub ntawm no nyuaj lub siab kawg nkaus li. Tus leej tub thiaj li tau caws nrooj tuaj mus rau puag nram qhov leej txiv tuaj. Thaum tuaj mus txog rau nram no ua cas pom leej txiv txhais khau nyob rau saum ntug saum no xwb, ho tsis pom leej txiv nyob rau qhov twg. Tus leej tub thiaj li tau qw, tau hu tus leej txiv lub npe, los tsis hnov tus leej txiv lub npe hnov qhov twg teb qhov twg tuaj li lawm, ua rau tus leej tub lub kua muag poob nthav, ua rau tus leej tub ntawm no nco txog tus leej txiv kawg nkaus. Tus leej tub txawm xav hais tias ua cas es puag ta kuv tseem tsis nrog kuv txiv tuaj thiab, ua rau tus leej tub ntawm no chim lub siab kawg nkaus li. Thaum ntawd ua rau tus leej txiv poob rau hauv dej lawm, tus leej txiv twb tau tuag lawm thiab. Ces tau ob peb hnub tom qab tod, tub ntsuag los kuj yog hais tias tau tuaj nyob rau ntawm thaj chaw ntawd zov rawv xwb. Ces nyob nyob tseem tau muaj ib hnub ntawd, tus leej tub tseem nyob nyob rau ntawm ib yav cav ntoo, nyob nyob rau ntawm ib yav cav ntoo ua cas ntsia mus rau puag tim ib qhov ceg khaub ntoo, ua cas ho pom zoo nkaus leej twg ntab ntab nyob rau tid. Thaum ntawd tus me tub ntawm no, tub ntsuag ntawm no mam li ua zoo zoo saib, ua cas ho yog nws txiv. Thaum ntawd tub ntsuag lub kua muag poob nthav, tub ntsuag mam li ua kiag luam dej ces nrauj mus txog rau tid, mam li saib zoo zoo ua cas yog kuv txiv tiag tiag. Thaum ntawd tub ntsuag mam li tau muab kiag tub ntsuag txiv ntawm no cab los rau tim ntug no, ces tub ntsuag txiv twb tuag lawm. Tub ntsuag txiv ces kuj yog hais tias twb xiam tag twb txhav tag li lawm. Ces thaum ntawd ua rau tub ntsuag quaj kawg nkaus, tub ntsuag tau hais rau tub ntsuag txiv hais tias, kuv txiv, ua li cas kuv niam neb siab yuav mus phem ua luaj li? Kuv niam los kuv niam muab kuv tso pov tseg ua ntsuag, koj los koj tseem muab kuv tso ua ntsuag thiab. Thaum ntawd ua rau tus me tub ntawm no quaj kawg nkaus li, tub ntsuag quaj tshaj plaws li, rau tub ntsuag ces twb quaj tsis taus li lawm. Ces thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau coj tub ntsuag txiv los rau pem tsev no. Tub ntsuag ces yog ib tug tub ntsuag xwb, nyiaj txiag los twb tsis muaj, qaib npua los tsis muaj. Thaum ntawd ua rau tub ntsuag nyuaj tub ntsuag lub siab kawg nkaus li. Tub ntsuag tsis pom qab yuav muab tub ntsuag txiv ua dab ua qhua li cas. Ces tub ntsuag thiaj li tau coj tub ntsuag txiv mus faus zoo li faus dev faus npua xwb. Thaum ntawd tub ntsuag muab tub ntsuag txiv faus tag, ua rau tub ntsuag quaj tshaj plaws. Thaum ntawd ces tshuav tub ntsuag ib leeg lawm xwb. Ces ua rau tub ntsuag nyob tib leeg ntshau li ntshau, kua muag ntu si, ntso txog leej niam leej txiv tshaj plaws li. Ces tau ob hnub tom qab tod xwb, tub ntsuag yeej yog hais tias tseem niaj hnub niaj hnub niaj hmo mus suav ntses los yog hais tias mus cuab uas qaib qus cuab kauv cuab npua teb kawg nkaus li. Ces ua rau tub ntsuag los tsis muaj dab tsi noj li, ces tub ntsuag tseem pais uas cuab kauv cuab npua teb ntawd tas zog li thiab. Ces ua rau tub ntsuag mus los mus mus los los, ces yeej yog hais tias laib kauv laib npua teb kawg nkaus li, laib nas laib noog, laib yij laib qaib qus kawg nkaus li thiab. Ho mus cuab ntses los yeej yog laib laib ntses kawg nkaus. Ces tub ntsuag mus zaum nyob rau nram lub pas dej los yog hais tias tus dej nyob rau qhov nrad. Ces lub pas dej ntawd mas yog lub pas dej loj tshaj plaws li, tib lub ntsuab xiab loj li loj, dej ces teev yees nyob rau ntawd xwb. Tiam sis mas nyob rau ntawm lub pas dej ntawd, nyob rau ib sab sab tid, ces kuj yog hais tias muaj ib lub pob tsuas nyob rau sab tid zoo nkauj tshaj plaws li. Ces nyob nyob tub ntsuag ces yeej yog tias niaj hnub mus nyob rau ntawm thaj chaw ntawd tas li xwb. Tiam sis mas nyob nyob txawm tau muaj ib hnub ntawd tub ntsuag los kuj yog tsis pais rau ntawm thaj chaw ntawd lawm thiab. Tub ntsuag kuj yog hais tias mus xyuas uas cov ntxiab uas tau mus cuab kaus cuab npua teb. Ces hnub ntawd los tub ntsuag kuj tsis tau mus xyuas tub ntsuag lub pob tawb ntses ntawd lawm. Ces thaum ntawd lub pob tawb ntses ntawd los kuj tau muaj ib tug nab nkag mus nyob rau hauv. Tus nab ntawd mas yog ib tug nab txawv kawg nkaus li, yog tib tug nab uas dawb paug. Thaum ntawd tus nab ntawm no tau nkag mus rau hauv lawm, ua rau tus nab dim tsis tau los yog tawm tsis tau nyob rau hauv lub pob tawb hauv tawm tuaj lawm, ua rau tus nab ntawd tshaib plab kawg nkaus. Cov ntses nyob rau hauv los tus nab kuj yog tsis tom noj li thiab, ua rau tus nab ntawm no tshaib tus nab ntawm no lub plab tshaj plaws, rau tus nab ntawm no nti tsis tau nyob rau hauv. Tus nab ntawm no nws kuj yog hais tias niam qhuav luaj li maum xoo xwb, tib tug dawb paug xwb. Thaum ntawd tub ntsuag los kuj tsis tau pais ntawd lawm thiab. Ces nyob nyob tau ob hnub tom qab tod tub ntsuag mam li rov qab pais. Thaum tub ntsuag mus xyuas tub ntsuag lub pob tawb ntses ntawd, ua cas mus xyuas ua cas ho mag ib tug nab dawb paug txawv kawg nkaus li. Thaum ntawd tub ntsuag los kuj yog tsis paub dab tsi li thiab, ces tub ntsuag thiaj li xav lawm hais tias ua cas tus nab ntawm no yuav mus zoo nkauj luaj li. Tub ntsuag kuj tau muab tus nab ntawm no thau loo los, tub ntsuag kuj tau xav lawm hais tias yuav muab tus nab ntawm no ntaus kiag kom tuag. Tub ntsuag twb mus nrhiav tau ib tug qws los twb yuav muab ntaus, tiam sis mas tub ntsuag kuj xav xav hais tias ua li cas tus nab ntawm no yuav mus zoo nkauj luaj li. Thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau tsis ntaus tus nab ntawd, tub ntsuag thiaj li tau muab ntim rau ntawm ib lub nyuam kav poom. Ces tub ntsuag thiaj li tau muab tus nab ntawd ntim rau hauv, tub ntsuag thiaj li tau coj los rau pem tsev no, vim tias tub ntsuag yuav coj tus nab ntawm no coj los yug saib, vim nws yog ib tug nab zoo nkauj tshaj plaws li. Thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau muab tus nab ntawm no ntim rau hauv lub tog raj xyoob coj los tso rau pem tsev no. Ces tus nab ntawm no tub ntsuag yeej yog tias saib ntsoov plhws ntshis xwb thiab no ntag. Plhws ntshis lub kav poom los yog lub raj xyoob ntawd nrhiav khoom los rau tus nab ntawm no noj, ua rau tus nab ntawm no mam li muaj zog tuaj. Tub ntsuag ces yog ib tug neeg txom txom nyem kawg nkaus li xwb, nas khaub ncaws khaub khaub hlab kawg nkaus li. Ces tub ntsuag kuj ua siab ntuj ntev tu tus nab ntawm no twb los tau ntev ntev kawg nkaus li lawm. Ces nyob rau hnub ntawd los yog hmo ntawd, tub ntsuag txawm tau pw nyob rau saum lub txaj. Ua cas tub ntsuag pw pw ib nyuag pliag ntawd xwb, tub ntsuag txawm tau npau suav lawm hais tias ua cas tau muaj ib tug hluas nkauj yuav mus zoo nkauj luaj li. Tus hluas nkauj ntawm no mas tib tug dawb paug, hnav khaub ncaws dawb paug xwb, zoo nkauj tshaj plaws, plaub hau ntxhee txias rau pob nram pob tw, plaub hau dub nciab zoo nkauj tshaj plaws li. Thaum ntawd ua rau tub ntsuag los kuj xav lawm thiab hais tias ua li cas es kuv nyob nyob kuv xwb, ua cas ho muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj tau npaum no tuaj rau hauv kuv lub tsev, ua rau tub ntsuag yeej poob siab kawg nkaus li thiab. Vim hais tias cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv los ntsuj ntsuj tub ntsuag nkawd ib txiv tub ntawd no kawg nkaus li thiab. Tiam sis tub ntsuag txiv los tso tub ntsuag tseg lawm thiab, ces tshuav tub ntsuag ib leeg lawm xwb. Tiam sis mas cas nyob rau hnub ntawd txawm tau muaj ib tug hluas nkauj ntawd zoo nkauj luaj li. Ces thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau noog nws hais tias, Leej muam, koj yog leej twg ntxhais thiab koj nyob rau qhov twg tuaj, es ua cas koj ho tuaj rau ntawm kuv lub tsev? Ua rau tus hluas nkauj ntawm no los kuj tsis teb tub ntsuag qhov twg li thiab. Ces tus hluas nkauj ntawm no cia li tawm rau nraum zoov lawm xwb. Thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau hu tias, Leej muam, leej muam, hu ob peb suab ntiag nkaus, ua rau tub ntsuag hnov dheev nyob rau saum txaj. Ua cas tub ntsuag ho pw nyob rau saum txaj tsaus ntuj li nti xwb, ua rau tub ntsuag ntshai kawg nkaus li. Tub ntsuag xav lawm hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ua cas neb tseg neb tus me tub ua ntsoj ua ntsuag nyob rau tom qab, es muaj ub no los, los ua cas ua rau kuv tsis pom qab yuav piav qhia rau leej twg, thiab ua rau kuv yuav mus ntshai ua luaj li kuv niam thiab kuv txiv. Ua rau tub ntsuag quaj lawm twj ywm nyob rau saum txaj kua muag ntu si, ua rau tub ntsuag lub hom ncoo ntawd ces yeej yog ntub uas kua muag tag nrho li. Ces nyob rau tag kis ntawd tub ntsuag los pw pw ib hmo ntawd, ces nyob rau tag kis ntawd ces pom pom kev kawg nkaus lawm, hnub twb tawm siab siab ntawd lawm, ces tub ntsuag ho mam li hnov, ces tub ntsuag mam li hnov ua rau tub ntsuag mob mob tub ntsuag lub siab thiab tub ntsuag ntshai kawg nkaus li, vim tias nyob nyob cia li muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj tau npaum no los rau ntawm tub ntsuag tsev. Ces tub ntsuag kuj sawv los los kuj tsis pom muaj dab tsi li thiab. Ces nyob rau hmo tom qab tod xwb tub ntsuag kuj rov qab pw dua, pw los tub ntsuag rov qab npau suav pom dua thiab. Ces thaum ntawd tub ntsuag mam li rov qab sawv los. Ua cas tub ntsuag sawv los nrhiav mov noj, ua cas ho muaj mov txhij mov txhua, muaj nqaij txiab nqaij txi nyob rau saum tub ntsuag lub txee, ua rau tub ntsuag poob siab nthav. Ua cas yus pw yus, yus nyob yus ho muaj tej yam txawv ua luaj, ntshe muaj leej twg tuaj mov rau kuv noj, tuaj tua qaib rau kuv noj pob. Tub ntsuag yeej xav li ntawd rau tub ntsuag lub siab thiab.